Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Вӑй патӑр» кӑларӑм, ун ертӳҫи эпӗ Татьяна Раевская. Хӑяра халӑхра пахча патши теҫҫӗ. Ҫак ҫимӗҫе кашни килтех ҫитӗнтереҫҫӗ. Вӑл тӗп вырӑн йышӑнать тесен те йӑнӑш пулмӗ. Ӑсчахсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх кунсерен виҫӗ-пилӗкшер хӑяр ҫисен организма йодӑн пӗр уйӑхлӑх виҫипе тивӗҫтерме пулать. Чӑваш Енре пурӑнакансен пысӑк йышӗ ҫак элемент ҫитменнипе аптӑрать. Эппин, ун пӗлтерӗшӗ пирӗншӗн уйрӑмах пысӑк. Йодсӑр пуҫне хӑярта клетчатка нумай, сывлӑхшӑн усӑллӑ сахӑр, крахмал, кремни, тимӗр пур. Ахаль пахчара хӑяра пӗр е темиҫе йӑран ҫинче ҫӗнтереҫҫӗ пулсан Куславкка районӗнчи Енӗш хуҫалӑхра ӑна гектарӗ-гектарӗпе ӳстереҫҫӗ. Пилӗке авмаҫҫӗ, михӗсем йӑтмаҫҫӗ. Кунсерен тенӗ пекех выртса хӑяр пуҫтараҫҫӗ куславккасем. Самолет евӗр агрегат хӗртсе пӑхакан хӗвелтен те, ҫапса ҫӑвакан ҫумӑртан та, вичкӗн ҫилрен те сыхлать. Пӗлӳ шайне яланах ӳстерме тӑрӑшакан ҫӗр ӗҫченӗсем ӑна Германирен кӳрсе килнӗ. Шӑпах унта ятарлӑ семинара хутшӑнса хӑяр ҫӗнтерес вӑрттӑнлӑхсемпе паллашнӑ. Ҫапла чикӗ леш енчи тӗлӗнтермӗш агрегатсене Чӑваш Енре Куславкка ҫӗрӗсем ҫинче усӑ кӳме тытӑннӑ. Виҫҫӗмӗш агрегатне те хамӑрӑн пуҫтарма пуҫларӗҫ. Ҫамик виҫ агрегат пулса тӑчӗ. Питӗ малтан хӑяр пуҫтарма питӗ йывӑр пекчӗ. Мӗн чухлӗ халӑхпа ана ҫине кӗрсе каяс пулать. Авӑрӗсене вӑйлӑ таптатчӗҫ ун чухне. Мӗн чухлӗ тухӑҫ ҫанта пӗтетчӗ пуласлӑхӗ. Ана тӑрӑх ҫӳресе ҫеҫкесене таптакансем те ҫук халӗ. Апла пулсан тухӑҫӗ те ытти ҫулхисемпе танлаштарсан самай пысӑкрах пулать. Пӗлтӗр ҫанталӑк питӗ сивӗ тӑчӗ, ҫумӑрлӑ тӑчӗ. Хӑяр япӑх пулчӗ темелле. 500 тоннӑна яхӑн только илтӗмӗр. Кӑҫалхи ҫанталӑк ҫак малтан ҫуркунне питӗ йывӑр тӑрса аран-аран ӳсрӗ тейӗпӗр. Кайран хӑяр валли пачӗ, ҫанталӑкки пачӗ. Лайӑх карӗ. Ҫапла кунне ултшар автомашина е 20 тонна хӑяр пухаҫҫӗ. Тухӑҫӗ гектартан 60-70 тоннӑпа танлашать. Пысӑк утӑмсемпе аталанса пыракан хуҫалӑхӑн ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхне ертӳҫӗсем кунта тӑрӑшакансенче кураҫҫӗ. Вӗсен ӗҫне те ҫӑмӑллатса пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Немецкий агрегатсемпе пуҫтарма ҫӑмӑл. Ӗлӗкхи пек мар, ӗлӗк пуҫтарнӑ михсемпе сетка ҫине витре ҫине пуҫтарнӑ. Сеткӑсем ҫине янӑ. Ӑна халь ҫӗкленӗ-ха машина ҫине. Йывӑр. Ун чухне йывӑр пулнӑ, ҫумӑр та ҫунӑ. Халь капла ҫумӑр ҫусан та йӗпенместпӗр. Пирӗнпе пӗрле ҫамрӑксем те ӗҫлеҫҫӗ, шкул ачисем те, студентсем те. Шкул халь ҫуллахи вӑхӑтра хӑяр агрегачӗнче выртнӑ чухне пулӑшатпӑр вӗсене хӑяр пуҫтарма. Авӑрӗсене уҫма вӗрентетпӗр. Пӗр майлӑ уҫсан хӑяр курӑнать, тепӗр майлӑ уҫсан хӑяр курӑнас тесене. Юлнисене туртӑнса илес пулать. Йӗркеллӗ пуҫтарас пулать, алӑсемпе лайӑхрах выляс пулать тесе. Татьяна Тибаковӑн ачисем те Энӗш хуҫалӑхра ҫуллахи вӑхӑтра вӑй хураҫҫӗ. Амӑшӗ куншӑн хӗпӗртет. Урамра йыт хӑваласа ҫӳриччен пӗчӗкрен ӗҫе вӗреннисӗр пуҫне тыткаламалӑх укҫи те пулать тет. Пуҫтарнӑ нухратпа вара кашни хӑй пӗлсе усӑ курать. Лучше ӗҫре ӳсчӗр. Капла урамра чупса ҫӳриччен, телефонпа лариччен. Кун пек сывлӑх та пулать, укҫи-тенки те хӑйсене пулать. Ман хӗрача тӗслӗхрен пӗрремӗш зарплата илнипе хушӑ хӑйӗн валли шкула кайма веҫӗмпех мӗн турӗ вӑл первый курса вӗренме кӗнӗ те педколледжа Канаша. Вӑл веҫӗмпех хӑйне тӑхӑнтартрӗ уже, веҫӗмпех илчӗ. Телефонне илчӗ, тӑхӑнмаллисем илчӗ, тӑтах ӗҫлет-ха вӑл. Юлия Сергеева юлташӗсемпе пӗрле кунсеренех ҫӗкленӳллӗ туйӑмпа ӗҫе васкать. Тӑваттӑмӗш ҫул каникул вӑхӑтӗнче тӑван хуҫалӑхра тӑрӑшать вӑл. Хамӑр вӑй хурса тунӑ укҫан хакӗ те пысӑкрах пек туйӑнать, ҫӗр ӗҫне те ытларах хисеплеме хӑнӑхатӑн тет хӗр. Ӗҫлеме пире кунта питӗ килӗшет, вӑхӑчӗ сисӗнмесӗрех шӑвать. Туйса та ӗлкӗрейместпӗр, уже ӗҫлесе те пӗтеретпӗр. Тепӗр кунне каллех килес килет, савӑнсах килетпӗр. Юлташсемпе те тӗл пулатпӑр, кунта питӗ лайӑх юлташсем те тупатпӑр, ҫӗнӗ юлташсемпе калаҫатпӑр. Татьяна Воробьевӑн ӗҫ кунӗ вара пуринчен малтан пуҫланать тесен те йӑнӑш пулмасть. Хуҫалӑх ӗҫне вӑл сакӑр ҫул каяллах кӳлӗннӗ. Килсенех апат пӗҫернӗ, халӗ вара икӗ ҫула яхӑн предприятире бригадир тивӗҫӗсене пурнӑҫласа пырать. Бригадир тивӗҫӗ ҫӑмӑлах ӗҫ каламалла мар. Ӗҫлекенсем пирӗн питӗ маттур темелле. Ҫавӑнпа ҫакӑн пек пахча-ҫимӗҫ ӳстеретпӗр эпир. Пахча-ҫимӗҫӗсем начар темелле мар. Аван пирӗн пахча-ҫимӗҫӗсем. Пӗтӗм енчен пӑхсассӑн та тыр-пулӗ те аван, пахча-ҫимӗҫӗсем те аван. Пӗтӗм енчен начар темелли ҫуккӑ. Халь хӑяр пуҫтарнӑ ҫӗрте пирӗн ире ирхине ирех килсе команда пуҫтаратпӑр. Ҫапла пӗр агрегат ҫине сахалтан та 24 ҫын кирлӗ. Куславкка тӑрӑхӗнче ҫеҫ мар, юнашар районсенче пурӑнакансем те ҫӳреҫҫӗ кунта. Хӑярӗ йышлӑ чухне пӗренелле кайма 3-4 сехет кирлӗ, кунне вара 3 ҫаврӑнса килмелле. Сергей Кузьмин водитель кирлӗ пулсан ку хӑватлӑ тракторсем хӑй тӗллӗн те чупма пултараҫҫӗ тет. Хӑяр агрегачӗпе вырнаҫсанах ик ҫул, где-то иккӗпе виҫӗ ҫул подряд ӗҫленӗ. Хӑнӑхма йывӑр пуль? Ну, пуҫламӑшӗнче йывӑр, конечно, пурне те пулать. А хӑнӑхсан ҫӑмӑллӑн пек туйӑнать. Паян сменщик вырӑнне ӗҫлеп, халӑха пӑхса пырас пуҫтарса пыччӑр, юлса ан пыччӑр. А тракторне ерипентерех чуптарсан хӑех чупать. Тытса ҫеҫ пымалла, пӑхса пымалла рулӗпе ӗнтӗ. Тӳрӗ ҫулпа пытӑр ӗнтӗ. Пысӑк укҫа хӑваласа аякка вӑрӑм укҫа шырама каймалла мар. Ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшса та ҫемьене тӑрантарма пулать. Ҫемье тенӗрен хуҫалӑхра Сергей Кузьмин мӑшӑрӗпе пӗрле ҫума-ҫумӑн тӑрӑшать. Светлана Кузьмина Мари Республикинче ҫуралса ӳснӗ. Кунта ӗҫлесех чӑвашла вӗреннине пӗлтерет. Упӑшкапа пӗрле ӗҫлетпӗр, тӑрӑшса, килте те пӗрле пурӑнатпӑр. Икӗ ача пур, хӗр ача и ывӑл. Преми та параҫҫӗ кунта, укҫа та вовремя параҫҫӗ. Илсе каяҫҫӗ, илсе килеҫҫӗ, апат ҫитереҫҫӗ. Питӗ аван. Кунсерен пысӑк утӑмсемпе аталанса пыракан хресчен-фермер хуҫалӑхӗ Куславкка районӗнче 19 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Малтанах кунта пӗчӗк лаптӑкра купӑста лартса ҫитӗнтернӗ. Вӑл вӑхӑтра укҫи те, ӗҫ опычӗ те пулман тет хуҫалӑх ертӳҫи. 2007 ҫулта пуҫласа патшалӑхран пулӑшу илме май килнӗ. Халӗ кунти паха опытпа паллашма аякран та килсе ҫӳреҫҫӗ. Паянхи куна пирӗн 1500 ытла гектар ҫӗр. Эпир 760 гектар ҫитӗнтеретпӗр тӗш тырӑ. 180 гектар ӳсетпӗр ҫӗрулми. 53 гектар ӳсетпӗр купӑста, 12 гектар хӑяр, арбуз, дыня, пӑрӑҫ, укроп, хрен. Купӑстана 50 ытла гектар ҫинче хальлӗхе пӗр хуҫалӑхра та республикӑра урӑх ҫитӗнтермеҫҫӗ-ха. Пӗр ҫулхине ҫимӗҫ питӗ нумай пулнӑран пуянлӑх сая ан кайтӑр тесе Семеновсем ӑна йӳҫӗтме шутланӑ. Хӑйне евӗрлӗ те тутлӑ рецептсем пӗлес тесе район шайӗнче конкурс ирттернӗ. Халӗ хуҫалӑхра вун-вун тӗрлӗ тӑварланӑ, йӳҫӗтнӗ ҫимӗҫ кӑлараҫҫӗ. Саккӑрмӗш ҫул хуҫалӑхра помидор ҫитӗнтереҫҫӗ. Кӑҫал ӑна 2 гектар яхӑн ҫӗр ҫинче лартнӑ. Ман алӑра тӗслӗхрен индио сорт. Вӑл упранма та лайӑх упранать, тӑварлама та каять. Асӑннӑ сорт теплицӑра мар, шӑпах уҫӑ вырӑнта аван пулать. Сывлӑш температури выляса тӑни те, типӗ ҫанталӑк пулни те хӑратмасть ӑна. Кашни тӗмӗ 10 килограма яхӑн ҫимӗҫ парать. Ҫӗрулмие те, хӑяра та, ытти ҫимӗҫе те кунта шӑварсах тӑраҫҫӗ. Шӑварни ҫителӗксӗр пахча ҫимӗҫ ӑнса пултӑр тесен ҫӗрсене лартма юрӑхлӑ тумалла. Шурлӑхсене типӗтсе тӑвас енӗпе те кунта ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Тӑприне пахча ҫимӗҫ анисем ҫине сапалаҫҫӗ. Халь тӑракан вырӑнта нихӑҫан та никам та сухаламан ҫак ҫӗрте. Кунта шурлӑхлӑ пулнӑ, кӗтӳ ҫӳренӗ, утӑ ҫӑранӗ пулнӑ. Кунта шыв аякра мар пулнине пула ҫак ҫӗрсене эпир аванлатас терӗмӗр. Ҫакна эпир тӑватпӑр хамӑр укҫаран. Государство укҫи пӗртте усӑ курмастпӑр. Ҫак вӑл мӗншӗн кирлӗ? Ҫак пек типӗтсе тӳрлетмесессӗн кунта ӗҫлеме май ҫукка. Кунта ним те ҫитӗнтерейместӗн. Курӑк кӑна ӳсет. Эпир ӗҫлекен ҫӗрсем пӗтӗмпех лапамсене вырнаҫнӑ. Эпир вӗсене типӗтетпӗр те, якататпӑр та, вара тӳрем ана туяратпӑр. Хӑярӑнни пекех тӳрем пулать. Хӑяр ани тенӗрен ӗҫ вӗресе кӑна тӑрать кунта. Апат ҫиме кайма та вӑхӑт ҫук, ҫавӑнпа та маттурсене вӗри те техӗмлӗ ҫимӗҫе хире тухсах ҫитереҫҫӗ. Хӑяра вара малалла тирпейлекен цеха турттарса каяҫҫӗ. Кунта ӑна пысӑк пластик пичкесене пушатса ятарлӑ пӳлӗме илсе кӗреҫҫӗ. Пурте юратакан тӑварланӑ хӑяр ҫакӑнта пулать. Апат-ҫимӗҫ тасалӑхне мала хураҫҫӗ. Чӗр тавара вырӑнтах тирпейлесе хамӑр республикӑра ҫавӑн пекех ҫӗршыври тӗрлӗ хулана ӑсатаҫҫӗ. Ӗҫе яланах тӗплӗ тума тӑрӑшакан Ольга Кабалина уйран татса кӗнӗ мӗнпур хӑяра чӑн малтанах шӳтермелле тет. Бункертан пушататпӑр ҫакӑн пек пичкесем ҫине шывпа ик-виҫ сехет шӳтеретпӗр те лайӑх ҫӑватпӑр. Таса мар пулсан щеткӑсемпе те ҫуса илетпӗр. Вара витресем ҫине тултарса икшер литрлӑ пичке ҫинче тӑварлатпӑр. Ӗлӗк-авалхи ӗлӗкхи меслетпе. Хӑяр ҫемҫе ан пултӑр тесе хренне яратпӑр. Хренӗсӗр хӑяр тӑварланмасть, лайӑх пулмасть. Тата мӗн хушатӑр? Тата ытти симӗс курӑксем хушатпӑр. Консервант та, уксус та усӑ курмаҫҫӗ кунта, ҫавӑнпа та ун пахалӑхӗ пирки пӗрре те иккӗленмелле мар. Нӳхрепре е урӑх сивӗрех вырӑнта тытсан тӑварланӑ хӑяр лайӑх упранать-мӗн. Унӑн тути вара сортӗнчен тата ӑна еплерех ӳстернинчен килет. Куславккасем Герман тата Лист хӑяр сорчӗсене лартма сӗнеҫҫӗ. Вӗсем йышлӑ пулаҫҫӗ, шӑпах пирӗн тӑрӑхра уҫӑ вырӑнта лайӑх ҫитӗнеҫҫӗ, ҫулла та хӗлле тутлӑ ҫимӗҫпе савӑнтараҫҫӗ. Хуҫалӑхра хатӗрленӗ экологи тӗлӗшӗпе таса продукцие кашниех Шупашкарти Николаев урамӗнчи пасарта тутанса пӑхма пултарать. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ, ҫитес тӗлпулу та кӑсӑклӑ та тутлӑ пулӗ. Пирӗнпех пулӑр, сире те вӑй патӑр.